Sopot. W pobliżu molo znaleziono zwłoki mężczyzny. Z DNA morza w okolicy molo w Sopocie województwo pomorskie, policyjni płetwonurkowie wydobyli zwłoki mężczyzny. Jak poinformowała rzeczniczka prasowa sopockiej policji, aspirant Lucyna Rykowska, przed południem za pośrednictwem numeru alarmowego 112 policja dostała zgłoszenie, że w wodzie na dnie, w okolicy molo w Sopocie, znajdują się zwłoki. Funkcjonariusze zabezpieczyli teren. Policyjni płetwonurkowie wyłowili ciało mężczyzny. Na miejscu trwają czynności pod nadzorem prokuratora. Ustalana jest tożsamość mężczyzny, podała Rykowska.